friends, hingke tini taisa norok bai video kwtal o malai phika, hingke tini video ko norok thumbnail title nugwi sai mankha bwtwi video wngnai. Chwng chini mwnai Rasini Jamatia ni bagwi donation khailaimani tini rilai sinai bongni nok o, hingke bongni nok to Jompui digi, haiphano para ang siya kho, hingke tamo wng tamo nokno paithak jora phunukno hingke direct mono vlog thang. Khumtia ni bibsio thok janani bwkhalaijak kho. Hingke chwng tini chini mwnai Rasini Jamatia ni nukhungo thangwi tonglaio, tei rok khe borok thangkha, ang khe eko thok da tini kisa late wng thangkha. Borok ano naisingna tong, naisingya bo ang saimaliya tobo thanai tei Jompui digi no. Hingke friends, chwng to twrwk twrwk no thang tonglaio. Hingke Jompui twi, Jompui para phano para bumung tamo omo ang siya tobo para Jompui twi ma thanai. Eko oro sokpai khe tabuk khe lama twi twi. Lama o twi, yang twi twisa twi ta. Wow. O twi rok aswk kwrwi. Agi Wakhola gana o tongmani o twi khe ma thangmani ta. Tabuk yang o sini Wakhola bridge kwtal wngkha bwla. Finally, tabuk hwnkhe Jompui o sokpaikha, haiphano Jompui bazar o sokya kho ta. Hingke borok bai tabuk phano malaiya kho, borok ba borok o jaga rok bo naising tongkha saimaliya, tobo Jompui bazar digi thanai, bor ayang rok phano naising tongkha chwngno. Hingke borok bai to malaikha, hingke tabuk chwng gallery o tei rok phaiya kho, bongno naisingwi gallery o. Hingke tabuk chwng o gallery o haphaikha, o sakolom bathak lai twi tei rok oro mangsi. Je gallery o aswk tonglaikha, samni bagwi hingke to chini mwnai Rasini Jamatia, 9 mas ni chwrai, bo bini bokhorok torwi thangkha, yo hingke wng thangkha. Hinwi chwng bini bai donation box hingke bo, hingke o jaga bwswk wngno wngya, chwng saimaya kho, thangwi tonglaio tini bini nukhungo. Hingke tamo wng tamo wngya chwng tongo norok paithak jora naitongdi ta. Tei oro bo tong borok. Tungma malkha. Tabuk khe yang dukan phaising phai kho, twi jo twi kaisa pai mana kha tamni khe lengkha, tei satung bo masa thung bagwi kho pai. Hello friends, hingke tabuk khe chwng o jaga ni thanglai sinai, hari motor vlog thanglai sinai. Hello friends, chwng eko tabuk khe joto dolok bai malaikha, hingke tabuk thanglai sinai ta. Yang twi se lama rok phunuk tongo, tei nok rok phunuk gana, norok paithak jora video naitongdi, hingke chwng yang ni Debragala thanglai nai ta. Yang Debragala. Yang dikhe Khumpuilung Udaipur thangmani lama. Yang o khe Komla Bagan o thango. Bipsi kwtal. Iko ayang thangmani, ayang o ya, yang o thanai ko, Itsoling. O Itsoling ta. Tabuk khe yagra di kwlai khe ta. Ayang o Komla Bagan thango, yang twi se thang bwla. Lama hamya de yang khe pis wngliya ta. Ma, lama hamtaiya aswk. Khe para o para de siro, para malaimani. Mo saimanjaya. O para mung tamo? Jakolok. O, o para mung Jakolok, Jakolok. Hai, takhe biyang thangnaisa. O, takhe Debra. Iko oro hai phaiwi yang kaisa, yang kaisa. Debra digi. Oh, bridge. Oh, ing para da siro. Finally, chwng tabuk khe sokpaikha iko jotono. Kolom sokha. Tabuk khe chwng iko bongni para o sokpaikha, mane Rasini nogo, mane bong para o no. Tabuk thang hablai iko, oro no bong nok sokpaikha rakha. So, finally, chwng tabuk iko chini kwkhwi Rasini chwng nogo sokpaikha, iko bono bong nok. Tabuk chwng hablai sinai bong nogo. Oro. Tabuk khe chini kwkhwi sokpaikha, iko jotono achuklaijak. Bo khe mwthwi tongo, naidi. Marung kukole. 9 mas ni chwrai siko. Nang o para mung khe tam hwnjak? Baskamura. Basikamura. Baskamura. Baskamura. Nokai. Nokai. Kolma mar phunani mwkhang. Kolma satung bagwi. Donation box ko tong. Tabuk sini mwnai Rasini ni bini ma bai kisa kok salaina. Iko nai di. Rang si kwrwi khongkhe ba takni maso twlang thangani hwnmani rang bo kwrwi khongkhe ba twlang. Rang kwrwi khna. Hinkhe tabuk sujok twi nongno kebo da nongno rang chuba phaikha? Ehe, chuba phaiya. Chuba phaiya khna. Hinkhe bai nwng je nai tongnai rokno tam kok kwchana muchung? Chini lukurokno bo kisa chuba khe wngkha mo ta. Tei chuk tei. O jaga khe iko donation ni rang lekhalai tonglai borok. Ko. Lekhalai tonglai donation ni rang. Friends, total rang wngkha iko, nong bwskango 5102 taka total rang kamani. Iko tabuk khe oro jotono kisasa borok no tamo rwkha, Sprite, Thanda, hwnkhe chwng abo jotono nanglainai tongo. Boni GPay number bo ang screen o ri rwano. Sini diya bagwi kharwi tono. Paisa bai paiya, twlang rw. Musuk nang le. Sujak de. Tabuk khe kisasa je donation bongno yaphar sinai, je donation norok rwmani hamjagwi, tabuk ko oro yaphar lai sinai, hwnkhe kisa photo rok bo bujak bai sinai. Nai di, borok je donation khaimani abono yaphar sinai bongni nukhungni yago donation. 5100 taka. Hwnkhe chwng borokni je buma buphano chwng tini yaphar kwlang sinai. Chwng tabuk khe thanglai sinai, iko donation ni rang bo ri helai khe jotono. Hwnkhe tabuk khe thanglai sinai ja direct nogo. Thanglai sinai tabuk chwng iko nokholai kha. 5400 wngo total, 5400 si. Kolom suha. Friends, hwnkhe tini video aswk sinai, hwnkhe next video malai sino, hwnkhe chwng ayangni thang phai watwi rok manjak bai aswk video kaham mane video khaimaliya, hwnkhe tabuk direct ang nogo thang sinai, hwnkhe watwi rok phai kela aboni video aswk khaimaliya, hwnkhe next video malai sino, tata. Paisa bai paiya, twlang rw. Musuk nang le.